wada ne Freid, hia soo met die toop to sennen, Frank. Un ekj saj die Frank, un ekj saj mol, ekj die Frans sajen, wiels ekj emma saj, wie sent hia enne States, un dan deit ons daut hia soo derchenaunda komen, soo aus de en Mexiko, dee kjemt daut Spaunische mank daut Dietsche, un ons kjemt daut Enjelsche mank daut Dietsche. Soo, wie kjennen nich daut korrekte Tiening hoolen, nich soo? Soo lang aus ekj die dan uk Jap kaun moaken. Jo, jo. Ekj wia doa ieescht een bät, nä, oba du kaust. Ekj hab mol ne Froag. Waut dochst du, waut du mol hia no States kjeemst? Nu woat aules soo schmock sennen, hia soo een Doll Dollasch, un waut wieren diene Jedanken, waut du hia kjeemst? Well, mien Voda wia eent von de ieeschte Mana, waut hia mol ankjeem met däm Eltesta von, de ooltkolonische Eltesta von Wheatley, Ontario, hia ankjeem. Un dee hauden je daut sea oppjepompt, woo scheen daut hia wia. Un daut wia uk, doa wia ne dikje Schicht Schnee, dan kjeemen wie hia aun, hia wia daut woam. Some Doag, wie hauden hia some sea kolde Doag un dan windich un stormich. Oba ekj wia, mie jinkj daut hia soo hoat soo scheen. Doa sie daut emma sea strom. Ontario es een sea stromes Launt. Nich bloos de Somma, daut es väl mol de Winta, dee haben soo väl soone Pine Trees un dan daut fein met Schnee befollen, daut sitt uk sea schmock. Oba mie wia daut aula nich wichtich. Hia wieren de Menschen soo scheen, dee wieren soo oppnämend to ons, daut ons interessieed daut sea doawäajen. Soo, ekj kjikj bie dän Schneestorm, bie dän Sauntstorm verbie. Vondoag han, jistren haft de Wint jepust, un hab wie aulawäajen soone Krutstieda, waut doa rollen doonen, hab wie dee aulawäajen romlijen. Ekj kjikj bie daut aula verbie, wiels mie jinkj daut hia bloos soo scheen, daut ekj direkt nich opp ne Städ wia, wua wie welkom wieren. Un dan uk lota, wiels dan, du hast hia veschiedne, wie haben Storm äwa Dach, un Nomeddach ooda 10 Uhr, un dan jeft daut wada een stroma Dach fa ons. Daut wia de Unjascheet fa mie von doa bat hia, wäajen Wada, jo. Jo, ekj hab mie doa een bät jetäuscht, Maun. Wie kjeemen hia aun, ekj docht soo, States, daut hia, dee, soo, doa wia daut mol fein, un de niee Traktasch un aules. Un dan kjeem ekj hia aun un dan wia daut bloos cool, kjeene Bojen, bloos mol eena kaun je kjikjen, bie wua daut bliewen es, nä? Un daut wia mie dan äwarauscht. Kost daut sennen fa dree Doag, wan de Hunt wajchrant, nä? Jo, jo. Un uk noch eent, waut ekj hia saj, jlikj hia, daut es, wan du nich tofräd best met daut Wada, soo aus daut hia es, wacht bloos een kjlien Stootje, dan woat daut aundasch sennen, nä? That's right, jo. Daut es gaunz kort, een Dach, ekj schauf buten Sonn, un daut wia woam, schauf onen Woninj. Un de näakjste 5 Minuten, ekj haud eene feine Woninj met de Metz, mie wia too kolt om buten sennen. Ekj jinkj nenn, mie wia too kolt. Un ekj, soo hastich kaun daut Wada hia endren. Well, un daut es, wan wie een soo aulmajchtja Gott haben, nich soo? That's right, jo. Okay, nu ons Thema von vondoag, waut wie wellen een bät äwagonen, nich, jo, nich nu onbedinjt een Thema veleicht, oba doch een jewesset es daut, wäajen daut kjemt von de Bibel, jewesse Froagen, waut doa sent jewast. Doa sent emma wada dise Froagen, waut ekj daut väaje Mol een kjlien bät von räd, daut wie wellen räden äwa de Heilje Doag. Un ekj jleew, waut ekj daut ieeschte die froag, dan säd ekj, hey, wie wellen mol räden äwa Wienachten. Es daut de 25., ooda wann es daut? Un soo, ekj frei mie dän Wajch, waut du daut west beauntwuaden. Okay. Ekj frei mie doa werkjlich. Jo, ekj jleew mie dan aun, wiels wie haben hia von jerät. Un ekj docht soo, wua bäta auntofangen es em nieen Joa. Wuarom doo wie Januoa dän ieeschten Heljedach fieren? Daut sent je von beid Sieden, wada, soo aus ekj ieescht aul vetald hab. Hast emma dee von eene Sied soo wiet äwajeboagen disen Wajch, un soo wiet äwajeboagen dee Wajch. Un eene Sied, dee wudd je sajen, wie motten aule Heilje Doag hoolen, un de aundre sajen, kjeene Heilje Doag hoolen. Wieda aus veleicht krakjt Wienachten. Daut sent een poa Heilje Doag, dee waut sajen, Heilje Doag talen nich. Un dan sent doa noch soone, waut bloos eefach kjeene Heilje Doag fieren. Oba wie hia, waut wie hia äwen doonen, daut es, wie doonen Januoa dän ieeschten hab wie Kjoakj, un wie motten Kjoakj haben Januoa dän ieeschten. Aus wie denkjen, daut es, aules es too aulemols. Kaust aulemols nuscht nich aunfangen. Un es uk scheen, wie sellen Ru haben, wie sellen Doag aufnämen toom ruen. Ekj jleew, daut es goot mäajlich eent von onse jratste Trubbels en onse Tiet, es daut wie haben nich jenuach Ru. Oba, na jo, dan näm wie Januoa dän ieeschten, dän ieeschten Dach em Joa, toom eefach toopkomen unja Gott sien Wuat un toopkomen met Jeschwista, eefach daut niee Joa dän Wajch aunfangen. Daut wia, waut wie Januoa dän ieeschten haben. Finj wie nuscht enne Schreft wäajen, daut wie sellen dän Dach toopkomen. Daut es nich, de jüdische Kalenda wia aulemols aundasch aus dän, waut wie nu haben. Oba dan dän sasten doo wie nich. Un wäajen waut wie daut nich doonen, es, wie finjen je daut, daut sent dree weise Mana, ekj weet nich, woo daut sent heilige Kjennichs jeworden. De Bibel sajcht, daut sent weise Mana. Ekj weet nich, woo dee sent heilich jeworden. Un wie finjen daut nich enne Werkjlichkjeit, daut wie sellen irjentwua Heljedach fieren, wäajen daut. Wie doonen doawäajen, wie haben nich Kjoakj, oba wie wellen veleicht nich schaufen, wäajen wie wellen nich onsen Noba stieren ooda dän Näakjsten, waut daut fa wichtich hoolen. Wie doonen doawäajen noch some Dinja, oba haben nich Kjoakj. Un miene aundre Sach to daut wudd dan uk dit sennen. Wan wie dän 6. wellen fieren, om irjentwoo to ieren dee dree weise Mana, waut Jesus een Jeschenkj brochten, wuarom doo wie dan nich uk een Heljedach fieren fa de Hoad, waut doa uk no Jesus kjeem? De Enjel kjeem daut ieeschte no de Hoad opp de Stap, nich rikje Mana, oba de gaunz oamste, de gaunz läachste en de Kultua, waut doa wieren. No dee kjeem de Enjel un säd: "Hey, dise weise Mana, dee jinjen Stieren hinjaraun, oba dise oame Hoad hia opp de Stap, waut doa kolt wieren, goot mäajlich." Un daut es eent von de Uasoaken, wäajen waut dee jleewen, daut et es nich de Winta passieet, wäajen doa Schopshoad wieren, dee doonen de Winta nich Schop hoaden, opp de Stap han. Oba daut es wäajen waut wie en Januoa dän 6. nich doonen. Wie doonen nich, wäajen wie finjen daut nich en de Schreft. Un wuarom doo wie dan wieda? Wie han je dan noch Stelle Friedach, wie fieren Stelle Friedach. Wie doonen, un dan Auferstehungsdach kjemt je emma aum Sindach, dan doo wie daut aulemol. Un dan es de Himmelfoat, daut doo wie uk fieren. Un dan, wie doonen beid, wäajen wie finjen en de Bibel. Un dan noch Pinjsten, wua de Heilje Jeist utjefieet woat. Daut woat uk aum ieeschten Dach en de Wäakj jedonen, ooda aum Sindach. Un soo, daut es wäajen waut wie doonen, wäajen wie finjen en de Bibel. Un dan Wienachten, wan daut nich em Dezamba es jeworden, wuarom doo wie daut dan? Well, daut es eemol de Städ, wua de Welt daut nu äwen deit. Un ekj weet, de Welt, ekj jleew, daut Wienachten wia lang utjestorwen, ooda weens nuscht hecha aunjeschräwen aus Stelle Friedach ooda Himmelfoat, wäajen, un daut es nich utjestorwen wäajen dee, waut de aule Sorten vekjeepen doonen, dee, waut de Jeschenkja vekjeepen doonen. Un doawäajen es daut läwen jebläwen. Oba daut es eemol doa, dan doo wie daut doawäajen fieren aun dän Dach. Oba wäajen waut wie daut doonen, es fa deeselwje Uasoak. Un aul dise Heljedoag, waut ekj oppjenant hab, wie daut es Januoa dän 1. Jo, onse Heljedoag doo wie aula fa deeselwje Uasoak, waut Josua en Kapitel 4 un Varsch 5, doa sajcht Gott to Israel, see sullen Steena oppflieen, een Klompen Steena moaken. Un dan, wan de Kjinja wudden froagen, wuarom es doa een Klompen Steena, daut see wudden sajen, dit es waut hia jeworden es. Un daut es krakjt waut wie uk sullen. Ekj weet daut sea kloa, wie haben Kjinja un Grootkjinja. Un soogoa haben wie noch een Urgrootsän. Weet nich, woo een Mensch kaun soo rikj sennen, daut hee kaun en soone korte Tiet soo väl beläwen, oba ekj hab daut dan noch. Oba wie doonen Wienachten fieren un ekj doo, wie doonen, Helen un ekj, wie vesieekjen ons daut sea, de Kjinja daut kloa to moaken, hey, dit doo wie wäajen Jesus es jebuaren. Nu doo wie toopkomen, wie seenen daut vom Oolen Tastament, daut de Kjinja von Israel woat soogoa jesajcht, see sullen Jeschenkja auntuschen, om celebraten, om fieren. Un soo daut es waut wie doonen. Daut es kort jesajcht, oba en Kolossa Kapitel 2 un Varsch 16, must du dee mol läsen? Jo, wie mol läsen. Ekj doo dise niee plautdietsche Äwasatunk, wäajen ekj daut finj, dee stemt dolla met de huachdietsche, dee stemt dolla met de enjelsche, de ieeschte Äwasatunk. Soo, ekj bruck mau dise, eent to sajen, daut es schwoa to vestonen. Waut emma see sajen, fa mie es daut dan emma wada wichtich, daut waut daut dollste stemt, nich? Daut waut daut saul daut dollste dän deepren Grunt haben. Un uk wan ekj hab uk Rot von die uk. Un ekj kjikj auf opp die. Un soo, daut sajcht hia soo, aulsoo recht junt kjeena wäajen Moltiet ooda wäajen Drinkjen ooda wäajen een Fast ooda Nieliche ooda Sabat. Aulsoo. Jo, un dit es een grootet Dinkj. Weetst, daut Trubbel es, ekj hab nu eemol jesajcht, woo wie de Heljedoag doonen fieren. Oba ekj weet, doa sent eene gaunze Grupp Menschen aun eene Sied, dee haben een sea schoapet Jewessen äwa dän ieeschten un tweeden un dredden Heljedach. Soo, wan wie mol sajen, wie wudden, irjentwäa wudd sajen, okay, Wienachten hab wie jehaut, nu hab wie noch dän tweeden un dredden Heljedach. Un weeten sikj doa meist nich Rot met, dee woat, dee lajcht soo väl Druck aun, dee saul schaufen komen. Wie läwen hia en eene gaunz aundre Kultua, aus irjentwua, wua see em Darp wonen doonen. Un dan ploagen dee sikj doamet rom, wan dee met eemol dän dredden Heljedach schaufen sellen. Soo. Un wie doonen daut eemol kloa moaken, waut wie en de Schreft finjen. Un dit sajcht ons, wie sellen ons nich loten een Jewessen moaken. Ekj darf nich opp die rauf kjikjen, wan du dän Dach schaufen deist. Un du saust nich, waut dise Schreft sajen deit. Un wan wie dit wudden em Kontext nämen, dan daut es fa mie een groota Punkt, de gaunze Sach von Kontext. Wie hieren väl mol von Kontext. Un du woascht mol jehieet haben, wan ekj jefroacht hab, waut es Kontext? Daut es, om waut jeit et. Wiels dit jinkj nich onbedinjt om Heljedach, dit jinkj om de Beschniedjunk un soone Sachen aus daut. Un hee haft hia mearere Dinja opp. Hee sajcht hia äwa Drinkj, wie sellen ons nich rechten loten äwa Drinkj. Un doa woat never wäa waut wäajen sajen, nich? Wäa sajcht noch mol, nä, du saust nich Coke drinkjen un du saust nich Koffe drinkjen, jo. Soo, soont hia bloos hia un doa sajen een poa Stekj, daut daut nich saul, oba äwent woat doa nich von jerät. Ooda wan et gonen deit om de niee Mon ooda de Sabat, doa woat nich von jerät. Bloos krakjt de Heljedoag. Un Ekj denkj daut wie haben ons irjentwua binjen loten met een Dinkj waut de Bibel nich sajcht. Un daut es mien Punkt aun dit Band, daut wan wie dise Doag fieren, toom onse Kjinja, ons selfst denkjen halpen, wie dan dee Owentmol uk fieren, toom ons selfst denkjen halpen, daut Jesus fa ons jestorwen es. Un soo es daut uk met dit, wie dan ons selfst denkjen halpen, toom, om waut jeit et? Wie läwen nich bloos aule Dach, Dach to Dach, bloos toom Läwen moaken. Jesus sajcht, vom Oolen Bunt sajcht hee, wie läwen nich auleen von daut Broot, oba wie läwen von jieda Wuat, waut doa von Gott kjemt. Aus Christen, un ekj jleew, ekj saul daut hia noch mol een bät opphäwen. Ekj räd nu krakjt, nu räd ekj, un dit räd krakjt to soone, waut doa aum Gloowen sent. Soone, waut doa sent vom Nieen jebuaren. Un ekj weet, väle, dee wudden sajen, ekj sie vom Nieen jebuaren. Un wie hieren oba nich väl, wan Menschen von aum Gloowen räden. Un daut es noch eene gaunz aundre Sach. Oba ekj denkj, dee, waut aum Gloowen räden, ekj räd nu to dee. Dee, waut noch nich aum Gloowen sent, to dee wudd ekj wellich sajen, finj junt wäm, irjentwäm, waut junt kaun halpen, daut jie bat doa kjennen komen. Un daut es een Thema, waut wie noch well wieda oppnämen, es, woo kaun ekj daut weeten, daut ekj jerat sie? Ekj denkj, daut es een sea wichtjet Thema. Oba hia eemol wäajen dise Heljedoag. Ekj räd to Christen en dise Heljedoag. Wie sellen ons nich loten ons Jewessen veploagen, wan ekj met dän tweeden ooda dredden Heljedach schauf. Ekj denkj, daut es sea goot, daut wie dise Doag oppnämen, toom ons denkjen halpen, dit es waut jeworden es un dit es waut wie daut dan. Oba nich loten ons een Jewessen moaken äwa daut, daut ekj met eemol mie veploagt feel, wan ekj Mondach to Auferstehung schaufen doo. Ekj weet daut mol, ekj haud mol eemol eene Erfoarunk. Ekj haud mien Wieet daut aul jesajcht, ekj woa nich schaufen, wäajen wie haben dise Heljedoag. Un mien Wieet es uk een Prädja, daut es uk aul, ekj denkj, daut es ieescht ver 20 Joa, waut hee uk een Prädja es, waut hee uk em Gloowen es. Un dan sajcht hee, doo mie daut mol enne Schreft wiesen, wuarom deist du dise dree Doag hoolen? Un waut ekj dan ieescht toom Gloowen jekomen wia, dan eemol, dan funk ekj aun to denkjen, okay, wua finj ekj daut, ekj well dee noch mol wiesen, toom daut ekj de Frieheit haud, toom nich to schaufen. Un een Dach, dan haud et jescheit jeräajent, un daut wia krakjt ver de Heljedoag. Un ekj wist, daut wan ekj nu nich woa foaren schaufen, dan siene Kotten, waut doa jrod soo wiet rutjekomen wieren, 2000 Aka, daut wudd aufstonen, wan ekj nich wudd foaren halpen Saunt feien. Un ekj haud oba jesajcht, ekj woa nich. Un dan sie ekj tus un ekj jrebbeld äwa, ekj bäd doafäa. Un Gott jeef mie nich Fräd. Gott säd, hee, weetst waut? Krakjt nu deist du mea Hindanis, wan du nich deist schaufen, aus wan du wurscht foaren schaufen. Un dan docht ekj krakjt aun dit. Okay, mien Wieet, krakjt doarom sent wie hia dietsche, plautdietsche Menschen, waut mie wudden rechten, wan ekj wudd foaren schaufen, dee wieren daut nich mol aun. Un oba mien Wieet, däm wudd daut bodren, om sien Jewessen, däm wudd daut werkjlich, däm wudd daut bodren, wan ekj am nich kjeem halpen. Dan säd ekj, entscheid, ekj foa schaufen. Un dan sie ekj dise bie de Stap un ekj kjriep un trakj doa rut. Waut saj ekj, woo best du hia? Dan säd ekj, ekj hab entscheiden to schaufen. Ekj finj daut nich enne Bibel, daut ekj nu onbedinjt sindjen doo, wan ekj disen Dach schauf. Un ekj finj daut nich, daut daut Sind es. Un sajcht hee, ekj dank Gott doafäa, daut du hast jewossen jeistlich. Amen. Un ekj jleew, daut krakjt waut du proowst to sajen, well ons nich rechten. Wan du soo wäa motst schaufen, veleicht, waut säd Jesus soo krakjt wäajen dän Bäda? Hee säd, wäa woat nich dän Bäda ut dän Borm rut, wan hee es doa nenjefaulen un soo waut, nä? Jo. Jo, dit gaunze Sach wäajen de Heljedoag, ekj wia selfst sea, sea jewessenhauft äwa daut. Ekj weet daut nich gaunz jeneiw, oba ekj funk aun fa am to schaufen, aus ekj 15 Joa oolt wia, un hee wia uk em Gloowen. Ekj wia een gooda Dietscha. Ekj docht, ekj wia de Gotteskjint un hee wia een Weltmensch. Un hee wia oba em Gloowen un ekj wia nich. Un dan kjeem daut bie Heljedoag un dan must ekj met Jewault dän daut sajen, ekj kaun nich schaufen komen. Un dee wia dan ziemlich twei. Hee säd, dan nemst diene Sachen met no Hus un dan darfst nich mea komen. Oba dan dän, fuaz no däm Heljedach, dan wia hee wada zemorjes em Hoff un neem mie met, wiels ekj wia äwent een gooda Oabeida. Hee jleicht mie. Un dan hab ekj wieda schaufen kunt. Oba ekj weet daut, krakjt waut du sajchst, wie doonen noch jieda Mol, daut wie sest wäm waut aun, wäajen soone Sach aus dit, wäajen wie haben ons selfst loten toom Jewessen waut moaken, waut nich sull toom Jewessen sennen. Daut es een groota Poat, daut wie sellen eefach, waut sajcht de Schreft? Waut sajcht de Schreft? Emma wada fresch. Ekj jleew, de Heljedoag haft veleicht en Russlaunt aunjefongen, wua eene groote, groote Kolonie wia, wua nich mol enne Werkjlichkjeit de Welt wia nich mol doa. I mean, Soo, ekj denkj, daut haft daut aunjefongen, nu kjeen Unjascheet, see jinjen zemorjes Vee besorjen, see schauften je aula, jinjen zemorjes Vee besorjen, un soo es et wada, oba irjentwoo, wan daut ne Arnt es, dan doo wie daut aufschluten, sajen, schauft nich mea. Jo, dit, Numma eent es daut, daut wie ons nich loten een Jewessen moaken äwa daut, un dan emma sea oppaussen, daut wie secha moaken, daut onse Kjinja vestonen, om waut jeit et vondoag, om waut jeit et nich. Wan jie wellen weeten, aus jie june Kjinja daut rajcht lieren, dan doo jie mol dien 3-joaschet Kjint een poa Doag ver Wienachten froagen: "Waut es Wienachten?" Un 3-joasche Kjinja sent soo oprechtich un dee kjennen aul jeweenlich soo fein kloa vetalen, daut wie daut gaunz kloa vestonen kjennen. Un dan woaren dee sajen, aus daut om Nikolaus es, ooda aus daut om Wienachtsboom es, ooda aus daut om Jeschenkj es. Dee sajen daut, waut see von ons seenen un hieren, waut ons huach es. Un dan kjenn wie ons priefen auf, hab ekj onse Kjinja dit rajcht jelieet? Ekj denkj, daut es wichtich. Mie wia daut mol sea interessaunt. Wie wieren mol en een Restaurant äten doa, un daut wia aum 25. Jo, de 25. es daut too. Daut wia no däm. Un dan saut wie doa, un dan kjemt doa een eldra Maun, un dan helt hee doa bie ons Desch aun un fruach onsen 7-joaschen Jung, fruach hee: "Un waut haft de Nikolaus die jebrocht?" Un ekj docht soo, nu woa wie seenen, waut doa rutkomt. Dan sajcht hee: "Wie doonen nich Nikolaus fieren, wie jleewen aun Jesus Christus." Ekj wia bloos, wow, dit haud ekj mie nich väajestalt, waut hee wudd sajen. Un krakjt waut du sajchst es, doa kjemt daut rut, waut hab wie dee enjepräacht? Es daut Jesus Christus siene Uasoak, ooda es daut wäajen Jeschenkja Uasoak? Un ekj denkj uk, wie haben een sea grootet Missvestentnis mank onse Dietsche, daut dee talen, wan du soo wäa daut aundasch steit aus waut daut jeweenlich es, daut es Sind. Un daut finj wie nich en de Bibel, wie finjen daut, daut hia soo räden, daut hia uk wada sajcht daut von, un werkjlich es Jesus Christus de Heiljedach. Soo, hee es de werkjliche Uasoak. Un soo, ekj jleew uk, wie sellen nu nich daut to Sind moaken, waut nich Sind es, nich? Beid Wäaj, nich? Wie kjennen nokomen un sajen, na jo, wan du aun de Heiljedoag, waut wie emma aula jehoolen haben, wan du dee schaufen deist, dan deist du sindjen. Oba wie kjennen uk de aundre Wajch woaren, daut wie vehasst sent äwa dee, waut daut doonen. Ekj denkj, wie sellen vesieekjen, emma wada fresch Christus mank aula to finjen. Un daut emma wada fresch opphäwen. Wan irjentwäa met eemol Stelle Friedach nich schaufen deit un jana fruacht: "Waut schaufst du nich aun Stelle Friedach?" Daut saul kloa kjennen sennen, ekj schauf nich aum Stelle Friedach, wiels ekj well daut bloos celebraten, ekj well daut bloos fieren, daut Jesus fa mie jestorwen es. Ekj denkj, daut sell wie emma wada fresch, wie sinjen Leeda, daut sajcht: "Sinj mie daut noch eemol väa." De oole Jeschicht. Un daut saul ons nich oolt woaren, daut saul ons nich oolt woaren, daut Jesus Christus un am jekjriezicht. Soo, wie sellen daut emma met dise Uasoak, waut en Kolossa 3,17 sajcht, nich, en aules, waut emma jie doonen, en Wuat ooda en Woakj, aules doot em Nomen von Harn Jesus, dank Gott, dän Voda, derch am, nich, aules om am. Un soo, ekj denkj eefach, daut es eene sea feine Auntwuat, waut du jejäft hast. Ekj denkj, daut woat een Deel Menschen daut halpen kloa moaken, daut well ons nich om sikj rechten un ons unjarenaunda Respakjt. Ekj saj dit Respakjt. Sea, sea kjlien mank ons dietschet Volkj. Un Volkj es nich een schlajchtet Wuat, ekj well daut Wuat kloastalen. Volkj, daut es eemol, wie sent Menschen, nich eene Grupp Menschen, daut es waut ekj meen. Un ekj saj daut sea, daut wie woaren de Spaunische, dee woa wie rechten, wäajen see schaufen. Ooda wie woaren irjent een aundren Dietscha, dän woa wie veleicht sajen, ooda daut es een Sabat, doa wäajen dee schauft aun Sindach veleicht noch mol. Ekj denkj, daut es wua wie Sind met doonen. Daut sajcht emma, wie sellen von dän Näakjsten soo räden, daut dee, wäa emma ons hieet, daut dee woat Jnod finjen. Soo es daut sajcht en Efeesa 4,29, nich? Un ekj denkj, daut saul ons emma dän Wajch sennen, waut emma jana deit, daut wie dän nich rechten aus daut soo mol soo, nich? Daut saul emma sennen, toom dän erbuen. Veleicht dän mol froagen, hey, waut es de Uasoak, wäajen waut du daut deist, nich? Ooda dän Wajch soo. Jo, un ekj wudd hia jlikj noch een poa mea Jedanken to daut sajen. Un daut es bloos eefach, daut wie ons emma wada fresch aun daut Wuat Gottes hoolen doonen. Wan wie met waut oppjewossen sent, ons Jewessen woat von onse Elren aunjefieet, un miene Mame, dee deed mie sajen, waut rajcht un orrajcht es. Nu, wan ekj groot sie, dan kaun ekj daut nich opp irjent äwastonen, wan doa met eemol waut es, waut doa nich rajcht es. Un daut passieet. I mean, ekj sie mie gaunz secha, daut wie haben onse Kjinja some Dinja jesajcht, waut wie haben huach jehoolen, waut wie veleicht haben to huach jehoolen. Jo. Un soo, waut emma ons daut es, wie sellen sea jewessenhauft sennen, äwa dän Näakjsten nich rechten, wan, wiels daut sajcht daut uk, wie sellen daut nich doonen. Un dan noch doamank, wie wellen doawäajen. Wie motten wäajen priefen, waut es rajcht un orrajcht, nich? Jo. Oba de selwje Jeläajenheit, ekj denkj daut, no mien Veständnis nu von de Schreft, dan sell wie däm Näakjsten nich rechten, wan hee daut deit. No soone Varsch es dit. Un wie sellen ons selfst uk nich rechten. Wie sellen ons nich rechten loten, wan wie met eemol irjentwua waut doonen, waut jana aundasch es. Un dan fuaz noch de äwaje Schreft met aunnämen. Ekj saul nich mol Fleesch äten, wan die daut stieren deit. Na jo, aus dän Enjlenda, waut du veschaufen deetst, es daut uk een Mensch, waut ekj nich saul stieren, wan ekj nich woa schaufen? Nä, doa mank trajcht to finjen, daut es nich eefach. En dit Läwen doo wie daut baste, waut wie kjennen. Un wie woaren Fäla moaken, kjeene Froag. Un doawäajen fält ons daut aun Jesus, de Vejäwunk von Sind. Daut, un nich, ekj räd nu nich bloos von Fäla, ekj räd uk von Sind. Wie ons emma wada fresch bie Jesus aunfangen. Jo, nu, ekj jleew uk, daut es eene feine Auntwuat. Un ekj, bloos om daut noch eemol haustich toopnämen, ekj jleew bloos eefach, daut es eene scheene Tiet, daut du aul fuaz sajen deist. Jie doonen daut, wie jlikjen daut to doonen. Ekj mucht wellich noch een bät mea Heljedoag doa aulawäajen mank nämen, wäajen mie daut scheen. Dan, daut es soone scheene Famielje-Tiet. Un besonda aus wie de latste een Joa hauden, daut wie doa met onse Famielje aula toop komen, daut wia soone sea wieetvolle Tiet. Un ekj denkj, wie sellen daut nich nu aula en een Oamen aunschmieten, nu doo wie daut äwahaupt nich, nu es aules oajch. Daut wie eefach en Leew wie kjikjen, om Christus siene Uasoak doo wie daut un daut wie daut huach häwen. Ekj denkj, de Balance, emma wada fresch priefen, okay? Wan wie daut nich aula utschmieten, wan wie daut soo doonen aus Jesus, de Mana deeden bie Jesus, dee deeden daut betrachten, wie seenen daut uk en de Aposteljeschicht, dee deeden daut betrachten un deeden daut doa rutsäwen, waut es nu wichtich un waut es nich wichtich. Un ekj well daut uk noch eemol betonen. Wie doonen hia en Texas, doo wie something waut, doo wie een Dinkj waut, ekj jleew, en Sieden Lenda woat veleicht aundasch jedonen aus hia, daut es Thanksgiving. Danksagungs-Dach, wie doonen dee, dee woat hia sea huach jehowen. Fa ons es daut eene sea scheene Tiet met onse Famielje. Wie haben eene Toopkomes, wua wie eefach ons ieescht utspräakjen, fa waut wie dankboa sent. Un dan äten wie toop un haben eene scheene Tiet toop. Fa mie es daut eene sea scheene Tiet. Ekj mott emma oppaussen un ekj hab mie vefält met dit. Ekj säd soogoa to onse Famielje, fa mie es Thanksgiving wieetvolla aus Wienachten, wiels dan kjenn wie toop komen, kjenn äten, onen daut wie ons noch Druck woat aunjelajcht wäajen de Jeschenkja. Oba emma woa ekj en, daut mank onse Kjinja, onse befriede Kjinja, daut doa sent uk soone, waut daut oprechtich scheen jeft, dän Näakjsten to beschenkjen. Un dan emma daut een Brooda mie denkjen halpt un sajcht dan, na jo, du sajchst kjeene Jeschenkja. Un oba em Oolen Bunt, daut deed Gott to de Israeliten sajen, to de Kjinja Gottes, daut wan see celebraten deeden, dan sullen see sikj aum Jeschenkja jäwen. Emma kunn ekj een bät aufbacken un sajen, okay. Oba dan noch, jo, hia en de States doo wie Thanksgiving fieren. Ekj denkj, daut es eene sea scheene Tiet met Famielje toop vedriewen. Wie kjennen doa scheen oppaussen, daut wie daut rajcht doonen, oba wie haben daut soo doonen, aus wie daut dan finjen doonen. Äwent wudd ekj to aulem sajen, daut waut du aul sajchst, daut de Dinja derchbäden. Gott kaun ons Fräd jäwen äwa jieda latste Dinkj, wua wie met to doonen haben. Aus daut een Jeschwista es, ooda waut doa nich opp irjent de Lien kjemt, ooda metkjemt, ooda waut emma ons daut es. Daut wie eefach wudden schaufen un schaufen. Christ woaren es je dan nich foadich. Daut es een läwenslang Dinkj, waut wie wausen doonen un wie halpen aundre to wausen, aundre halpen ons to wausen. Dit es een Thema. Ekj wudd noch jlikj, wan wie toom Schluss komen, bloos veleicht wudd ekj daut nu aul sajen, daut wan doa emol Froagen sent äwa dise Heljedoag, wan irjentwäm daut too eefach es, waut wie daut jemoakt haben, wie kjennen daut noch mol wada bekjikjen. Un wan irjentwäm daut met eemol too loos es, wie kjennen wellich Tiet nämen, om daut noch deepa bekjikjen. Oba wan see woaren de Schreft bloos läsen, no de Schreft no, dan woaren see met eemol frie sennen un sajen, wäajen dise Varsch darf ekj mie nich veplecht feelen, wan ekj dän ieeschten ooda tweeden Heljedach schaufen doo, ooda ekj perseenlich hab noch niemols nich Stelle Friedach ooda Himmelfoat jeschauft. Ieeschte ooda tweede Heljedach hab ekj aul maunchmol must schaufen. Wienachten hab ekj noch never jedoaft schaufen, oba ekj weet, daut wie sellen met eene oprechte Rechtunk dit derchgonen. Jo. Jo, un daut jeit mie uk soo. Ekj denkj uk, ekj jleew, wie haben et soo hastich äwajekomen, ekj jleew, wie sent et foadich. Un soo aus du aul sädst, daut wan doa eemol wada Froagen sent, ooda veleicht äwa eene aundre Rechtunk de Froag es, dan doot wada aunroopen. Ekj well wada miene Phonenumma uk aunjäwen, soo daut jie kjennen mie aunroopen, wan jie irjent mea Froagen haben. Veleicht sent die hia 10 Froagen biejefollen äwa däm, waut wie von dise Dinja räden. Un soo stalt de Froag. Un uk soogoa, wan jie eemol eene Froag haben, woo hab jie daut doa noch steeds wäajen dit ooda jant, wie woaren vesieekjen, toom Aunfank uk soone Dinja to beauntwuaden. Un oba doano ons jeit väl scheena von hia bennen. Amen, jo. Wäajen aundasch, ekj finj goa kjeen grootet Jetrakj, daut es goa kjeen Nies. Un oba wan wie kjennen von dit, dan feel ekj soo, ha noch waut jedonen, waut dan werkjlich wieetvoll wia, es nich bloos Stroo, nich? Un soo. Soo, mien Phonenumma es wada 806 401 1197. Un soo, bitte stalt ons Froagen, daut wie nich eemol woaren ut Froagen komen. Wie sent doch nieschieeje dietsche Menschen, nich? Un soo stalt Froagen. Soo, wie haben seenen, daut wie kjennen mearere Dinja kloastalen, waut doa soo fälen deit mank onse Menschen. Ekj see daut opp iernst, ekj see daut, daut ons fält mea to weeten. Un soo, daut näakjste Thema, waut wie wellen räden, es äwa Heiljen Jeist lastren. Sea wieetvoll un soo, vespält dän nich, horcht dän. Sea väle haben de Froag jehaut, ha ekj eemol dän Heiljen Jeist jelastat? Daut es uk eene wichtje Froag. Daut es, un haft sea väle lang em Twiewel jebrocht. Un ekj vetru, wan ekj woa die de Froag, wie woaren dee derchgonen un du woascht dee beauntwuaden, daut woat sea väle Kloarheit jäwen. Soo, ekj frei mie doa werkjlich too. Jo. Un soo well ekj uk to junt sajen, wäa daut hia, bät uk fa ons, wan wie daut derchnämen, wan wie hia soo von räden, soo daut Gott auleen veharlicht woat. Wie sent bloos een Jefäs, wie sent bloos een Dinkj. Jo, jo, daut krakjt. Un soo, Gott met junt, hast du ons noch latste? Okay, saj uk Gott met junt un wie seenen ons opp daut näakjste Video ooda irjent Tiet perseenlich.